Ngasi numidang wairam phongkiba kanglipaki mairagi pause digi maruoba pau khara khangatjaraga miyamda khudo tamjige kuki terrorist singna kablakpa sniper maruna panbadagi paumi ama soktuna laikanakhre Imphal East District ki Lamnai constituency ki manungjanba thamna popi santi khombal amade manak nakpada leiba singga tainaba tampaki mafamsingda kuki khulai fiber singna bom amade nongmai kapsinduna lantarakpadagi pau lobagi thabak toriba paumi amagi khongda nongmai panduna laikanakhre kuki terrorist singna Imphal East ki maite khulsingda lepa leitina numit mari ni supna landarakpada ngarang security yauna aso apanangan kharaba matung ngasi ayuk pung tare makharom tarakpada mafam aduda pau lobagi mathau tauriba impact tv gi video journalist lema popom kabi chandra elias kabi sai kuntra humdoi kongpa mamang sabalai dagi laikhidraba jugendro amade bala ani gi machanupa nei maki oi thangbada kuki terrorist na kablakpa sniper maruna panbadagi North AOC da leiba Rasmidi City Hospital da pukhatuna hauzik laikani ngasi nungte operation sathaduna nongmai maru lokthokkibaga loinana nongmaina pambadagi khonggi sarok fracture oike adubo thoidongna khudong thiningai oiroi haina leng chathariba doctor na phongdokhe thodok thofamdagi phangba paugi matung inna ngasi ayuk thana popigi maning thangba sarukta leiba oyokching santi khombalga thangnariba tuichem amade manakna paching singdagi kuki khulai paiba singna bom yongno mai kapchilaktuna landarakhe maduda security force ka nakna leiba kalonana thaudo adugi marik sumba pau miyamda pinaba honariba impact tv ki video journalist L Kabi Chandra kuki singna kablakpa nomai maruna pankibani haire Kabi Chandra mafam adudagi CDO ge Casper da haptuna pothoroklaba matung North AOC da leiba Rasmidi City Hospital da laikanare Kabi Chandra sokle habigi pau phongbadigi All Manipur Working Journalist Unit Amju amade lamdam asige tongan media housing da lariba pamising hospital da laktuna Kabi Chandra gi asopa yengsingke laikana duna lariba Kabi gi imung manung gi miyoi singna ngasi hospital pamising unaba amada phonokibade thaudok thofam da changduna asengba I pau laibak miyam amade lenga ki mafam da khanganaba honariba masamakta press haina thaba jeke liliba pami amada atamna nongmai kapchinduna aso apanangan bahaibasi yamna kana yaningde arapa mafamdagi sniper sijinaduna paumini haiba khangna khut tharakpa asi lamdam asigi paumi singda phongna singnabani haina lawgane matungda asigumba paumida khut thaba asi amu hana tawbiganu haiba wafamsu phongdoklakli amaramda ngasi ayu pung 10 rom tarapa matamda so kuki terrorist singna amu hana thamna popi santi khombal amade thangnana lairiba maitai khol singda nongmai kapsinuna landarakpadagi mafam maduda ngak sembagi thodang lauduna lairiba security force ka ngahak khut handuna nongmai kamnakhe nakal animakta aso apan yaukhibadi laikhide haire makha tarapa pauda Imphal East ki singgi saruk chingda security force ki apamba kanguna operation sathakre ngasidagi numit marini gi mamangdagi kuki terrorist singna Imphal East district ki lamlai AC gi manungsanna thana popi yangang popi santi khombal sana sabi sabokho amade sabokho khonau hairiba maite khol asida lepa leitina nomai amade bomna singba kapsinduna landara khraba matungda ngasidagi hauna kuki me ten takthoknaba combined force na coming operation sathaba hawkhre ngasi ayu pung 3 makharom taba matamda Assam Rifles BSF CRPF amade Manipur Police ki special commando yawba apumba combined force na yangang popi amade thamna popi gi maning thangba sarukta lairiba oyoksing haina khangnariba kuki militant singna khutlengduna lairiba mafam asida coming operation sathaba hawkhre haide kuki khulai fiber sing landaningba matamda landaraktuna thamna popi santi khombalga nakna lairiba singgi saruk singda operation sathanabagi damak ngasi nungthil Manipur Police Commando Assam Rifles Border Security Force Central Reserve Police Force ki apumba kanggo changsinduna thiba hombagi thaba adu chathaki pausi asina phangba paugi matung inade operation sathanabagi damak changsingkhiba commando personnel sing adugi manungda maite macha amata yohande haire security force ki apamba kangona operation sathanaba thorong lokhalakliba se central lenga ki maikedige akanba pautak pirakpadigi khongthang ase paikhalakkhibani haina thajanare hauji phawba coming operation aduda kuki terrorist sing amade makoina sijinaba khuchu khulai sing phagatkibagi paudi hauji phawbagi oinadi phangba leitre panba yabade
lamdam asigi miyamnasu Imphal East District ki tambaka tainaba mafamsingda leiribasinggi saruksingda kukisingna kem sajinduna leire haina lengakta han haikibaga loinana kuki khulai paibasingna bangka saduna leiribasing asi takthoknaba haijakibasu leikrabani makha tarak poina kangla paudagi maruoiba pau khara khangachuraga miyamda khudo tamjige CM na condemn tourakli kuki khulai paibasingna Imphal East District ki manungchana leiba sanasabi amasung thamna popida akama mongda ette chathaduna miyoi kaya aso apanangan kibagi thawng ado State Minister Nongthomam Birena condemn tourakli State Minister Nongthomam Birena ex thadorakpa post amana hai kuki khulai paibasingna micham miyamda landarakliba se pangdabagi thawng ni amade lamdam asigi tangdu leita handenaba sinbane thawdok thokfam aduda security machik chana thajinduna makha tana pamdaba thawdok sing thoktanaba laukapam thokpa thabak sing laukhatle thawdok aduda soklaba singda mathau taba medical assistance sing phanganbaga loinana asigumba siraba tanja asida miyamna amato oina punsinduna khudongchadaba sing asi mayok minase Central amasing State Force ningthina coordinated tawnatuna amaga gi marakta understanding laina irang asi laksinaba honagadabani hainasu phongdokhi makha tarakpa pauda army personnel amadi maira paibi singga chauna muknakhhre Imphal East District ki Lamlai Police Station nape paligi gate manakta Indian Army ke Casper phajinuna thamlaga lambi asibu fauduna chapal khulngapa amadi thana popisna sabe yanga popi chapa gari singda lakpa miyoi sing phajinduna check tawbagi thong chatharakpadagi tunga ba mafam singdagi lakpa maira paibi singna thomjilaktuna army personnel singga maira paibi hindi lol ngangba singga makhoina tawriba thong sing adu tawdana ba awai akum tawnakhre haina press na phangba paw amana haide thawdo asinga sinum iyungba pung 12 tarakpa matamda khulngapa miyoi tongba gari ama mafam asigi bunker manakta leiriba army ki kesparda lakpa sina khulngapa miyoi ani pharaga leire haiba paw tanarakpadigi maikai khangdane nupi singna okto DI gari amadi atai gari singda mafam asida thongladuna phajingkhiba khulngapa thado haina Lamlai Police Gate thomjinuna phajingkhiba sing thadoknaba khongjang sangsingke tungda army ki kespa gari kaya su thomjilakhe nupi singna su lepna mafam aduda thomjilakhe nape paligi miyoi kharana phongdorakpada army na tawriba sing mobile phone na photo namba video kapa yade haba wafam phongdokpaga loinana army ki miyoi sing police mamangda tawriba singgi penda bakaya phongdorakhe makha tarakpa pauda AT gi miyoi ama army na farure 42 arambai tengol sagol mangi tengoloi ama yumge license single barrel nongmai ama puduna Imphal urkhul lambida lakpada Bihar regiment gi ROP chapa team amana ngase yupung tarakhai helakpada thengnabadagi phagatlure tengoloi adu thadorakraba matungda mahangna purakhiba nongmai adu Lamlai PS sinanaba pusilakpada masing yamlaba maira paibi sing thomjilaktuna khulai adu pithoraknaba Lamlai PS ke getlan sinduna changbadagi Bihar regiment gi IPS officer amana luchingba team aduna Lamlai PS ki gate ge thoroklaga urkhul lambi mataida maira paibi miyam gi mamangda tengkoloi amada sinaduna mayumda hannaba pautak piraga numi yungba pung 12 makharam tabada ben amada halanikre haide